May oras, labot Kapampangan. Magsutanan mong kikatamong Tegalugan video at ining kadinalan ana mapulot apat karen video tamo. Ini metong karetang kimo liwas keng manayon. Amano detang den gamitan ko kini may kan Tegalugan la dapat wala mo tanggap no kare nga liwa. Mupin medyo kimola. Ya bakit ko kaya kayo retang mas manayon ng katulid ne. Kasi anti mo ing sumimi mimi tao. Ing root word na imi ale. Dapat eta naman sabihan mga paimi. Kimo yan yung gamitan tamo mga pali ne eta gamitan ni mga imi. Ya uretra nga man ko. So pag-umpisan tane ing ngungunan dili may nga patula. May nga patula basta man ekbalo de nga lo gagamitan de. Para kana ako mas manayon yung may nga pakaili. Ne? Ing katuki makaabala. Dahil sabi kang telepono, sige ana, makaabala ko ata kaya ana. Sara ko na yan. Yung makaabala, ekbalo, para kana ako mas manayon yung makapangabala. Ne? Makaabala. Ne? Ing tutuki may ligtas mayip na mo may ligtas laki ang kitang bagyong masikan ing may ligtas para kana ako kimoya mas manayon yung miligtas ne ing katugina pantapal ne ing itang bulong banabaya tayo itang bulong ito gagamitan din pantapal kareng kating tigsara ing pantapal kimoya mas manayon niya kang Kapampangan ing panapal ne ing katuki pambayad dara ing imbibiya kong pera ngayon ni kaya ka pambayad ya kitang utang ko yung pambayad kimoya yung bagya ing manayon pamayad jamu ne ing katukina peg bawal ne peg bawal kimoya mas manayon yung babawal ne at iti munikala na yung Mike Pangilinan ing katuki rola naman yung munikala ing sinabi na indindam na kano megsipilyo o kaya megsupilyo ing manayon ng Kapampangan para kana ako menyupilyo ne sige ing katukina migkasakit ne nyayalinog king eskwela migkasakit siya ing manayon ng Kapampangan may kasakit o kaya may sakit ne migkasakit ing katuki ini panakandaramdaman kakagising nga ne kakagising ko pa mo niya kung makapakibat kang telepono ing para kana ako ing mas manayon ng Kapampangan migigising o kaya kagising-gising ne ining video tangay ni ginawa kong pasibayan kaluparan nitang gawa ko nito uling atin niya i-Mike Pangilinan mo naman yung sinabi atin niyang post kanito sinabi ra kanu biksan kayong pinto atin ang mga Kapampangan mga kanyang kaya itang biksan kayong pinto samasan tamo ne may Kapampangan tamo patse Kapampangan tamo ne kaya katamo nga anak kaya katamo nga po Kapampangan ng tala pasusumantalang pasibayo kaya nga manong siswan takala salamat Luid
tamungan.